ces peb tuaj mus khaws qwj na. Peb sawv daws caij tsheb cav tuaj mus khaws qwj xwb os. Peb mus tsis tau pem khaws qwj ntev no ces peb mus khaws qwj los noj na. Ob tug pem tej no thiab. Pab rau nkauj rau kwm ne. Tuaj tuaj ces tuaj kiag yuav mus tom hav liaj ces pem txoj kev zoo no xwb na. Koj puas keej a? Kev nkaum no. Peb puas xum mus txoj no na los? Nyuj, txaus ntshai dhau pheej khiav. Zoo no kuv tsis kav caij hauv no. Koj yeej yuav txheem kom txhob tso ceev ceev, nkaus nkaus no nplua nplua li maj mam, kuv ntshai li os. Zoo no ces kuv yuav tau khawm koj khov kho xwb, kuv tsis tau luag kuv na. Cov xav fawm no yog cov xav fawm cais loib na. Tsis ntshai li na. Hav liaj mas ntsuab xiab xwb os, peb yuav tuaj khaws qwj cov hav liaj ntsuab xiab no na. Tiam sis mas kev mas phem tas zog li na. Kev mas phem cuag no xwb na. Wb tab tom yuav pais qhov kev phem no na, txaus ntshai kawg li. Ua zoo a, kuv ntshai kawg li os. Rhiab kawg li. Wb mus. Rhiab dhau os. Wb mus zoo no xwb txoj kev no na. Wb tuaj mus khaws qwj kev phem tiag tiag li os. Kev mus tom liaj ces zoo no. Los peb yeej tuaj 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 laib kiag li thiab ntag. Tiag tiag. Peb tuaj khaws qwj na, tuaj khaws qwj, kuv peb tug ntxhais tab tom caij tsheb cav tuaj txog tod, tiam sis mas kev phem phem li. Kev phem phem li ces lawv tseem nres tod. Ces peb tseem tuaj nres qhov no, thaij paj rau npua nram no, paj rau npua nram no. Ces peb tug no ua haib tas tas laj xam na, peb tug no na. Ces kev phem mus no. Peb tuaj khaws qwj kev phem tiag tiag. Peb yuav mus txoj kev no puag tod kom kawg nkaus puag tod, peb khaws qwj puag tod na. Zoo nkauj npaum no, deb deb no puag nrad, ib hav rau npua ntsa paug xwb na. Tim kiag lawv cov hav liaj no. Zoo nkauj tas zog. Zoo nkauj tiag tiag os. Peb poj niam ces nyiam paj tshaj plaws na, pom cov paj no ces qhuas xab qhuas xu li na. Aib na mus de laib kiag ib lub, tsis tau luag mus tod ces aib na mus de laib kiag ib lub ntsws ntsws no los no na. Tig ntsej muag no mas, kwv koj lub paj rau npua no mas. Zoo nkauj npaum no. Zoo nkauj tiag tiag. Rau npua, rau npua mas tag ntsa paug xwb na. Tag ntsa puag paug zoo nkauj ntau tiag tiag rau puag nram ub na. Tiam sis mas kuv muab nws rub los ze ze ces nws zoo nkaus ze ze no xwb, tiam sis mas qhov tiag tiag nws nyob deb deb puag nram ub na. Nws zoo nkauj heev na. Ntawm ko yog twb yog lawv mus de paj los mas. Zoo nkauj tiag tiag, kuv nyiam tshaj plaws, kuv xav tias mus nyob kiag tod thaij duab ntshe yuav zoo nkauj heev. Peb tuaj txog hav liaj na, tab sis tsis paub tias xyov puas muaj qwj os, dej nro nro li. Ntuj los los nag dej nro nro li, xyov puas muaj qwj na. Peb mam coj nej nrog peb mus khaws qwj seb khaws puas tau qwj os. Dej nro nro thiab nplej loj loj lawm zoo nkaus li tsis tshua pom qwj na. Nkaus li tsis tshua pom qwj lawm, cia seb peb yuav khaws tau qwj npaum cas os. Lawv qwj a. Cas zoo nkaus ib hnab dub nciab tiam sis mas cas lawv khau xwb na. Lawv peb lub los. Hluas nkauj koj khaws puas lawv qwj os hluas nkauj? Hluas nkauj khaws tau roob ris thiab qwj tib si. Peb nyuam qhuav tuaj txog ib pliag zoj no nyuam qhuav nqis hauv liaj no xwb, tab sis peb tuaj tshav kub kub ces qwj mus pw tas lawm os, qwj tsis tshua tawm na. Hluas nraug lawv ib tug pem no thiab na, hluas nraug hais na. Hluas nraug lawv, hluas nraug koj lawv qwj lawv roob ris os. Lawv huam xwb las. Hluas nraug tuaj txog tom no hluas nraug nyuam qhuav lawv ib tug huam na. Lawv ib tug kab pum loj loj ntawd thiab na. Soj puas loj? Kab pum, kab pum, kab pum nas xwb na. Loj kawg na. Tom no lawv tug huam no na, hluas nraug tom no na. Ub, muaj ntses khiav hauv koj thiab yom. Khaws kab pum mus tuav kua txob na. Ncaj cov koj tsis xis xwb. Ua, peb twb xis ne. Kuj khaws rau peb pob yom. Ua ntawd thiab. Ces koj tseem tsis ntes kiag kom laiv thiab. Cov no tab tom mus pig pig plog plog hauv hav liaj. Ho ib no ces ib no lawv tsis ib no. Ua, lawv tus ntses khau tus tag. Lawv tus ntses loj loj dub nciab xwb na. Ces tuaj ntev ntev no ces kuv qhuav pom tib lub qwj nyob hauv no xwb os. Khaws tau tib lub xwb na kuv na. Cov me nyuam tub no sab heev na. Taij taij mus tsev ntag, koj lawv qwj mus cas me tub? Lawv npum no xwb, lawv ob peb lub no xwb twb taij taij mus tsev. Sab dhau no. Koj pom lub qwj ntawd los? Peb khaws seb. Peb khaws seb koj pom lub qwj nyob twg. Tshav ntuj ci dhau peb qhov muag daj tas peb tsis pom qwj li na. Nyob kiag hauv no xwb los peb yeej tsis pom li. Rau qhov tias tshav ntuj kub dhau ces tsis hais qwj, cov neeg tuaj khaws qwj no. Cov neeg tuaj khaws qwj no los qhov muag daj tas li thiab na. Lawv kiag ib lub xwb na, ib no na. Ib no khaws lawv ib lub kiag xwb na. Lawv lub thib plaub los. Tom no khaws qwj los zom zaws na, ob tug tab tom los pem no thiab. Saib cas ib no los tsis nqa qwj li, muab rau ib tod nqa xwb. Puas sab os? Nej khaws qwj puas sab os? Ntsej muag liab ploog xwb na, pab no na. Lawv npaum no xwb na, tuaj ib hnub no na. Ob tug no muab khaws zais lub hnab yam dub dub tsis pom qwj li. Xyov puas lawv qwj lub hnab yam dub dub no na. Lawv npaum no xwb neb puas lawv qwj na? Ob tug hluas nkauj, lawv no peb lub no na. Ntsej muag liab ploog xwb na tus no, lawv npaum cas? Ua yuav lawv tus no tuaj tuaj khau tu tag no li. Cov hluas nkauj no. Tau npaum no na, cov no na. Coj mus hliv ua ke saib tau npaum cas, muab hliv kiag thoob xwb mas. Ib hluas nraug no los sab tas mas thiab, ib hluas nraug no mas haj yam taij mus tsev, ib hluas nraug no lawv npaum no lub xwb na. Cov hluas nkauj no, muab nchuav ua ke seb tau ntau npaum cas. Tau qwj no na, tau qwj thiab tau kab pum tib si. Nchuav kiag ua ke seb, twb tsis txaus peb noj yom, peb tuaj tshav ntuj kub dhau, peb tuaj lub nyas tawv dhau os. Nchuav hauv koj seb, kuj ntxim qab thiab na. Tau tib co loj loj thiab, kab pum loj tiag tiag. Kuv pom ib tug luaj nkaus cov hauv no tiag tab sis mas kuv ntes tsis tau ua kuv khau plam tag. Khau plam tag. Ntes tsis tau khau plam. Peb khaws lawv npaum no xwb na. Tus kuv lub hnab seb. Tshuav cov loj loj thiab na. Peb ces tsis muaj nyiaj mus noj kab pum thab les ces peb twb khaws cov zoo no xwb os. Khaws cov no coj pes ua qhov thab les xwb na. Cia mas loj kawg li no, tus me tuav zoo kuv saib ha. Cia loj kawg li os. Hluas nkauj txhom lawv roob ris. Hluas nkauj txhom lawv roob ris, hluas nkauj na. Nkauj Txhom lawv ob tug roob ris. Roob ris loj tas. Ob tug nkauj no tus roob ris. Ua, tau tes ua, ua, ua. Kab pum thaj les los? Pum mab ntag na, coj mus tam thaj les ntag na. Coj mus tam pum mab ntag na. Ib pliag peb mus txog tsev peb mam li muab tam nej nrog peb noj lawm. Cov phooj ywg, ib pliag peb mam tam nej nrog peb noj ke na, peb coj mus txhuam huv huv tso. Ces tab tom kiag yuav mus tsev dua na, npam no na. Kiag pem tsev lawm, pab hluas nkauj no thiab peb ho khaws qwj laib me me xwb, tab sis mas nyaj txaus peb noj thiab los. Peb tab tom mus tsev na, peb ib tug hluas nkauj no caij ib lub xwb na. Ces xa xa ib tug hluas nkauj nws khau tus tag na, khau nyob tib pob no xwb na, khau na, khau ces muab zov liaj xwb os. Ces peb los pem tsev lauj. Peb pem tsev kiag tab sis mas kev mas phem kawg laj rov qab tsoo txog tsev kawg thiab na. Cov no tib co keej keej tsav tsheb xwb thiaj kav na. Kuv kiag ces kuv twb tsis tau luag tsav tsheb li na. Kuv yog tus zaum tom pob tw no xwb los kuv yeej ntshai kawg li thiab na. Cov tom no ua pov rhawv rhees xwb na. Saib yuav pais cas na, ob tug tom peb tug hluas nkauj no mas keej tsheb kawg li thiab na. Kev phem mus no kuv twb tsis kam tsav tab sis mas lawv tseem peb neeg khiav tu yees lawm thiab na. Peb yuav los txog tsev lauj, no ces ze ze ntawm tsev os. Peb los txog tsev lauj, no qhov muag daj tas li na, cov no na, los txog ntua zom zaws no ntag. Peb qwj los txog no na, ces peb tshaib tshaib plab li ces muab qwj tsau rau no xwb os. Ces los txog tsev ces twb muaj ib tug neeg no ua su tos peb na, tus neeg no nyob no. Ces peb tshaib tshaib plab ces nws tuav qaub thiab kib ntses no rau peb noj ua ntej os. Tshaib plab kawg li na, los noj mov na sawv daws na. Los txog cov no tshaib plab heev, cov no noj mov na. Mus khaws qwj los tshaib plab heev na. Nej mus khaws qwj los sab nej noj mov puas qab? Koj los noj no, tsis qab los cov nej tsis teb li as. Tus no hais tias tshaib plab kawg nqhis kawg li thiab, nqhis kawg ces los tsuag yog ntawd na. Peb noj mov no xwb os. Thaum twg peb ua peb cov qwj thiab cov kab pum noj ces peb mam li thaij rau nej saib na.